¿Qué opinas de esa dicotomía Pistols-Clash? No tiene nada que ver para mí, pero la guerra existe. Mira, totalmente soy The Clash, pero no se le puede quitar el mérito en absoluto a los Pistols, ¿no? O sea, yo creo que The Clash vino a perfeccionar todo, no solamente a los Pistols, sino como unificar eso, ¿no? Como esto es como el punk, o sea, estamos rompiendo las reglas y luego ya ponen sus reglas. Yo creo que The Clash vino a entenderlo un poco mejor, agarrar lo que ya estaba, que un chingo de bandas ya habían hecho y lo vino como a plasmar, como a ver, si bien no son las reglas, pero esto es como lo que nosotros sentimos que es como punk, ¿no? Y a partir de ahí muchas bandas lo toman o lo dejan, pero todo quedó plasmado aquí, ¿no? O sea, yo creo que Ramones, Pistols, Clash, Movimiento, Sociedad, todo quedó aquí.